Bambo Ngizwe Mchunu omwe ni mmodzi mwa anthu amene amakhala kusogolera zionetsero zolimbana ndi nzika za maiko ena ku dziko limene la South Africa zaonekeratu ku bwalo la milandu ananjenjemera kumeneko kuyambatu kuyankhula zibwibwi amene amapempha bwalo limenelo kuti liwakhululukire kunena kuti iwo alibe loya komanso alibe ndalama zoti atha kukwanisa kulipira ndalama zimene awawuza kuti alipire kumeneko kunena kuti sagwira ntchito iwo amakhala bize kunsewu kulimbana ndi nzika za maiko ena beto kumafuna kuziwa kuti nkhani imene ikuyenda bwanji chachitika chenicheni ndi chani. Ndithu makosana tisanapite nkhani tatene tionereko anema uyu amene akuonesa Bambo Ngizwe Mchunu akunjenjemeratu ku bwalo limenelo la mlandu ku Johannesburg kenako tipite nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino. And I plead to the court that to the court that it should not be made final because it's useless. It's useless in a manner that I was never served by anyone in this matter, and I only saw it online by the amount of respondents that no, it's illegit because it had been posted by himself as well. And then now they said there is a matter. There's a matter that I had to attend on the 19th of May. We have been marching on the streets. We never saw anything. I don't have lawyers because I don't work. Now I'm here to represent myself. Chabwino taona pamenepo tamva mmene akuyankhulira zibwibwi Bambo Ngizwe Mchunu mmene akuti iwo alibe loya maso sagwira ntchito amakhala bize kumsewu kulimbanatu ndekuti ni mafulenazi ndekuti mwina bwalo limenelo liwachitire chifundo asalipiretu ndalama zimenezo. Menewozi makosana nkhanitu ndionera kuti Bambo Ngizwe Mchunu tikuwadziwa bwino kuti ino ndi amene akhala akubweretsa chisokonezo ku dziko la South Africa amene nzika za maiko ena kuphatikizapo Amalawi miyoyo yasokonekera kumeneko ena akubwerera mmakwawo ngati mmene tikuonera Amalawi akubwerera kumodzi ku Malawi ena pamene tikukamba pano ndikuti ali mmakampo aluzatu china chilichonse posatira zimene makosana amenewa achina Ngizwe Mchunu amakhala akuchita pamodzi ndi anzawo ngati achina Phakeo Thakati achina Jacinta Zuma ndi timagulu tawo timene amazitchula kuti ma vigilantes achina Macha ndi Machi. Awo makosana tikatsata bwino aja pachichewa pali mawu aja amene amanena zona kuti ng'oma yolilisa sichedwa kung'ambika. Zikuona kuti Bambo Ngizwe Mchunu nkhani yokhuzana ndi kubwalo la milandu ndakabwerebwere kumeneko chifukwa chonoti amayankhula kwambiri kuyankhulatu mobulutu mosaganizira bwinobwino kuti zimene akuyankhulazo zibalanji mmawa. Paja tikatsata bwinobwino Bambo Ngizwe Mchunu mwezi watha omwewu analinso kubwalo la milandu pamene akhala akulimbana ndi Julius Malema mtsogoleri uja wa chipani chimene chimadziwika zonena kuti EFF. Nawonso nthawi imeneyi paja ankazanena zona kuti Bambo Julius Malema amalandiratu ndalama za chinyengo kapena kuti mabribe kuchokeratu kwa mkulu wina wake amene ndi wa dziko la ku Nigeria ndi cholinga choti azikhala akwateteza kumeneko. Ankazayankhula zonena kuti Bambo Julius Malema analandira mamiliyoni ankhaninkhani afika ndithu kuma 50 miliyoni rands. Kusatira zimenezi kubwalo la milandu Bambo Ngizwe Mchunu zinakawathinanso kumeneko ambiri nkhani zake tikudzitsata bwino mmene zinakhalira. Nawo nkhani imene amanjenjemera ulendo uno kubwalo la milandu ndionena kuti mu chaka cha 2025 unalitu mwezi wa Oktoba umenewo paja monga amene takambira kale kuti Bambo Ngizwe Mchunu amangoyankhula mosalingalira bwinobwino kuchita zinthu motamika kwambiri. Nthawi imeneyo ndekuti no anakandana ndi kagulu kaja kamene kamadziwika zonena kuti LGBT+ people. Ndi paja kagulu kameneko mbiri tikukatsala bwino kuti kamakhalanso ndi maufulu potengeranso ndi malamulo a maiko ambiri kuphatikiza dziko limene la South Africa. Anthu amenewa amene akupasidwa ufulu potengera ndi mmene malamulo amakhala akukambira. Nawo posatira zimenezi zinaoneka kuti munthawi imeneyo Bambo Ngizwe Mchunu anayankhulanso mawu onyazisa kagulu kameneka kuphatikiza pamenepo ndekuti analemba uthenga umenewo onyazisawo kulembatu kaya panali pa sambalo la mchezo la Facebook tingotino maplatforms awo analemba uthenga umenewo onyazisa kagulu kameneka zomwe nkhani imenewo sina kumene kagulu kameneka kanapezeka zonati kanapempha Bambo Ngizwe Mchunu kuti achose uthenga umenewo ndipo akafufuta uthengawo apepesenso pasanathe maula okwana 24 zikatero nkhani imeneyo ikhala zona kuti yathera pomwepo. Nawo posatira kuti Bambo Ngizwe Mchunu ndoti amazitenga kuti ndi apamwamba kwambiri ali ndi mphamvu kwambiri alinso ndi chinamtindi cha anthu chimene chimakhala chikuwatsatira pambuyo iwo zimenezi ananyalanyaza uthenga umenewo sanafufute kuphatikiza pamenepo anayankhulanso mawu achipongwe kupitiriza uthenga umene analembawo kuti
iwo palibe munthu amene angawaopseze ku dziko limene la South Africa. Iwo ndiwo ndithudi nkhani zake zinayenda motero. Nawo kagulu kamene kaja kanapezeka zona kuti kanakamangala ku bwalo la milandu kumeneko ku Johannesburg kudandaula makamaka pa uthenga onyazisa umene Bambo Ngizwe Mchunu analemba m'masambawo a mchezo. Nde kumeneko nkhani inatsegulidwa nayamba kuyenda ndithudi Bambo Ngizwe Mchunu akhala akupita kumeneko kuyitanidwa kuti akafotokoze mbali yawo mmene zimakhala zikuyendera. Nde kubwalo kumeneko anatengatu maumboni amenewo nangasi anali pena paliponse pa social media aliyense amatha kukhala ndi access ya information imeneyo. Nde zikuona kuti kubwalo la milandu lija pezeka zoti uthenga umenewo unabweresedwa kumeneko yense anauona unawerengedwa. Awo posatira zimenezi potengera ndi malamulo a dziko la South Africa amanena zona kuti ni mulandu kutsalatu kagulu kameneka ka LGBT komanso kuyankhula mawu onyoza ndi kuwasala kagulu kameneka ndi mulandu nemene nkhani zake zimakhala zikuyendera. Nde potengera ndi uthenga umenewo Bambo Ngizwe Mchunu analembawo unalitu ophwanya malamulo. Ndi maloya amene amayimira gulu limeneli anazafotokozera bwalolo kuti Bambo Ngizwe Mchunu anapemphedwa m'mbuyomo kuti afufute uthenga umenewo mano adachita makani kunena zona kuti sangaopsezedwe ndi wina aliyense. Maso anapitiriza kunenatu mwana kumeneko. Awo posatira zimenezi Bambo Ngizwe Mchunu poti analibe loya monga amene tamvera pamenepo kuti alibe ndalama zoti angathe kulipira loya ameneyo. Kuyankhula kwawo ndekuti amafuna bwalo limenelo liwachitire chifundo liwakhululukire pa mulandu umenewo. Mapeto ake ndekuti bwalo limenelo nawapeza kuti Bambo Ngizwe Mchunu ndolakwa chifukwa nkhani zokhuzana ndi milandu ngati imeneyi yonyazisa anthu. Bambo Ngizwe Mchunu si achilendo ndekuti atengerepo phunziro. Bambo Ngizwe Mchunu akuyenera kulipira ndalama zokwana 250,000 rands yomwetu tikayisintha kupita kumalawi kwacha ndi pafupifupi 26,240,000 malawi kwacha. Ndalamatu imeneyo ndekuti akuyenera kulipira kagulu kameneka potengera kuti kagulu kameneka ndekuti anapeza maloya amene amayendesa mulandu umenewo. Nde ngati maligo penalties ndalama yake ndi imeneyo. Kupatikiza pamenepo ndekuti Bambo Ngizwe Mchunu anapasidwatu maola okwana 20 kuti akhale akupita ku bungwe lija limene limadziwika zona kuti South African Human Rights Commission kwena kunena zona kuti SAHRC bungwetu limene limaona maufulu anthu. Kunekoko ndekuti akuyenera kuphunzira maphunziro okhuzana ndi za maufulu anthu. Awapasa maola okwana 20 kuti aphunzire kumene ngati njira imodzi ya zilango zimene apasidwa ku bwalo la milandu. Ayi ndithu makosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera. Abale awo ndekuti aphakewo mtakati chawo timaona zoti pakati pa amakhala akugona kuchire kwina kwake kenako kumapeto kwake ndikuja timaona kuti amachitanso kandewu choncho akuti kuonesa zona kuti iwo ndi Mazulu warriors. Kumeneko tatene tuneneko ka footage kameneko kenako timalize nkhani. Bwino taona pamenepo akutiru Mazulu warriors kuonesa zona kuti ndamphamvu kwambiri imene nkhani zake zikuyendera. Komano chimene chavuta kwambiri makosana amenewa chonena kuti ubulutu ndumenenso unakula pakati pa makosana amenewa zomwe samatha kuzindikira bwinobwino kuti pa zimene akuchita kapena zimene akuyankhula zitha kubweresa zosatira zake ndi zimenezi akagwatu Maligo battles amenenso akunjenjemera kukanika kulipira ndalama zimenezo. Ndi paja timadziwa bwino kuti dziko lina lonse limakhala ndi malamulo ndipo malamulo amakhala ndi ma law enforcers amene amakhala akupanga enforce malamulo amenewo. Ndi ngati kumeneko ma private citizens maboloto ngati amenewa ndameneno amakhala akuchita zinthu ngati zimenezo kumalimbana ndi ma foreigners kumafunsa ma legal status anthu amenewo. Ndi tikatsata ma narratives awo magazi amenewo akumalimbana ndi anthu otino tili ndi ma legal documentation bwinobwino mano akunena zona kuti aliyense aweruke azipita kwawo. Zomweno zikuonesa zona kuti zimene akuchitazi zipangidwa drive ndi hate maso nsanje ndi imene yakhala ikula pakati pa makosana amenewa. Naso ndi ujayo amene amazayankhula zona kuti iye wakhala zaka zambiri ku dziko limene la South Africa kwawo ndi komweko komano sanagulepo galimoto kumene nzika za maiko ena zikubwera kumeneko zikupeza zoti zagula galimoto pamaso pake iye akuonera. So zinthu zimenezi ndi umboni wonena kuti chimene chimakula kwa makosana amenewa ndi nsanje na zoti anthu obwera akuchita bwino iwo ndekuti akukanika koma nkhani yake ndekuti munthu achita bwino bwanji imene iyeyo sagwira ntchito angokhalira kukhuta bibida. We are tired of foreigners. I'm working here cash bill since 2014 up until now. I don't have nothing. I don't have even a car.
but they have cars. They bought the cars. They bought the cars. Chabwino taona pamenepo maso tamva zimene wayankhula amene nkuteka makosana muli ndi ndemanga pankhani imene ngati ndemangayo ilipo followers and comment section koma mulemekezaso maganizo anzathu.